Leikhayang ngathor, rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District li khalei Sara Snooker Tournament aja haophok haira. Tangkhul MLAs kathumli felicitate sāmikida leidalei. Manipur wui paomeishimbingna state chotkarna BJP wui pao maphongmimara jihaira. Nathumna arui The Tangkhul Express wui pao yangda khaleina. Ajawui pao chungsangla Jajo iwui eina nganāngarumsa. Ukhrul District li khalei Sara Snooker Tournament aja haophok haira. Break Free hoda open pool kala snooker tournament chi Ukhrul Viewland SAM Food Court li rungmidalei. Tournament chi Team Collective Events eina SAM Group na makhokmida khaleina. Rani haokaphokli aming leilāk kahai businessman Rohan Khuiraijam na maso sāda kala rungshing asaila khayao sāda vāzangda lei. Break Free Open Pool and Snooker Tournament chili khangareonao mi maga shikhana sharuk khuikida leidalei. Khangareonaobing chi Ukhrul District kala Imphal wui mila zanga. Ukhrul District li khalei sāda rungmida khalei Open Pool Snooker Tournament hili Ngashan Inn na hospitality partner sādalei. Tended Art Village na gifting partner, The Tangkhul Express na media partner, Brilliant Rubber Stamp Works na branding partner, Shims Cafe na F&B partner, Kumra Printers na printing partner, Tinphei Studio na photography partner, kala Travel Go na co-sponsor akha sāda zangdalei. Tournament chi tarik 27 thang kupsangkida lei. Team Collective Events eina SAM Group na ngahān rungmida khalei chi ithumwui apamli Q Sports kaja snooker pool kathā khangareoli chuikhamei pheikar khuikhavai apong khuirākhami kasāna. Raniwui aming Break Free kaji hi makaphā phasāli sākazat zamkhor, nisha ari araina nerda khaleiwui eina ngareokhuisa. Phākhamei kharing kharak ngareo ngahānpā shurthuisa kaji kahāng kasāna. Achonthang kapangkā kahai Tangkhul MLAs kathumli Tangkhul Frontal Organizations bingna makhoklaga felicitate sāmikida leidalei. MLA bing Leishiyo Keishing, Ramnganing Muivah kala Khashim Vashum athumli aja felicitate sāmira kala CM Biren Singh li tarik 26 thang felicitate sāmira dalei. Zimiksho khani thang hi ngaronda felicitation cum interaction program khuikāmiki kajina. Felicitation program chili rāngarummi khavai makhokmibingna ngahotdalei. MLAs bingli felicitate kasā rani chi Ukhrul Town Hall li ngashun pung 12 li haophokra. Kala program committee na invitation mikashok athishurda CM li felicitate kasā chi TNL ground li khuikāra. Rani atam ngathor pung 10:30 li haophokra. Manipur wui paomeishimbingna state sorkar eina BJP wui pao maphongmimara jihaira. Paomeishimbingna sorkarwui advertisement phongmi kahaiwui bill poshonla matharkhamiwui vang boycott kasāna. All Manipur Working Journalists Union kala Manipur Hill Journalists Union na aya Manipur Press Club li kaziplaga tuitak katāna. Manipur Pradesh Congress Committee liva chiwui president na tui mihaosa paomeishimbingna atam midalei jiya. Boycott kasā chi Manipur sorkar ruling parties BJP kala NPF wui pao akhala maphongmimara kajina. Sorkarwui Advertisements Authorities Corporation, PTA, LDA hikathāla maphongmimara kajina. Governor, Speaker wui office pao, COVID-19 mimaowui pao kathāva boycott masāmana. Law and order wui pao kathāla boycott kasāli mazangmana. Boycott kasā chi bills mashānranglakha eina tangda maningakha sorkar eina phap katāwui alungli mayākhangarok makhuirāranglakha eina tangda sāvāra chi. Sorkarna paomeishimbingli lupā shānran crore crore leida khaleina. Kala achahon kachāng kupsang kahai 12th Assembly election wui vang BJP eina opposition Congress khanina advertisement sangkahaiwui aman lakh lakh mikākida leida khaleina. Tangkhul Shanao Longwui President Lunghar Woshi Thingreipili aya Lunghar Shanao Longna felicitate sāmihai. Rani chi Ukhrul Khamphasom Tangwui Community Hall li khuikāda Thingreipina Tangkhul Shanao Long thānda vāki kaji shongzāwui vang UTBC wui Pastor Reverend Somi Kasom Woshina thānda seihā sāsangmi. Tangkhul Naga Ato Longphangwui Chairman Dearson Chamroila rani chili vāzangda Thingreiphiwui kathān lungli Tangkhul Shanao Long mathālāk eina zatdalei kaji hi hānga. Rida Tangkhul Shanao Long Women Advisory Board mayarnao mangda thān kasā chi ara shanaona rākathān hi kaphā khangachei khuikharā lākna da hānga. TNAL na Raphei pamli ngahongmei kachui kashok khamkhavai kasāli TSL na kakatomwui vangla Chamroina ningkashi phongshoka. Rani chili Tangkhul Shanao Longwui longphangbingla vāzanga. Kamjong District wui Shangpu Longna Federation of Haomee li ngashikra da tāhaira. Kamjong District wui Tangkhul khaung tharāda akhui akhokabing aya chākhamali kaziplaga Federation of Haomee li ngashikra kaji tuitat tākahaina. Khaungbing chiya Lungthar, Maryland, Ringbam, Kharam, Horton, Tangkhul Khullen, Somriphei, Somrei, Somcharam, Chakama kala Komlaching hibing hina. Kazip chili Shangpu Longwui Chairman T Ningchui Chithung kala Federation of Haomee wui President Sapamcha Jadumani eina Vice President Doctor Hira Gabui anila vāzanga. Manipur wui mipokbinglila ngākmi phalungra kaji kazip chili tuitat khuihaira. Kangpokpi District li ganja bora tharā kāda haikasā Manipur Police na tukhuihaira. Ganja chi Govajang Huntingli khalei shim akhali haisāda Saikul Police na achonthang vātukkakhuina. Maram chiwui vang Kanglatombiwui mi akhali tukhuihaira, case wui FIR la thāsanghaira. The talk with Sorinthan Haorei Rani Conservation of Water, Forest and Wildlife kaji maramli yarui ngasang ngayei khuikākida leidalei. Rani chi NERCO RMP Hall, Zimik Plaza, Ukhrulli rākharā tarik 3 thang sāra. Atamna ngashun pung 1. Ukhrulwui DFO Shangam Shaliwo, Ukhrul District PHE Division Executive Engineer AS Themeishang, TNWL wui President SA Ramnganing athum matuimibing sāda zangdalei. Rani chi The Tangkhul Express na chitheimira, khangasang chili yaruina rāzangmi khavai ngahotdalei. PM wui Radio Rani Mann Ki Baat li digital economy na khangachei khuirākahai maramli matuimi. India wui digital economy kahaka leida khalei hi yaruina online payments teomeimei mida khalei eina semda khaleina da PM na hānga. Mann Ki Baat li Prime Ministers bingwui mingli National Capital li museum semmi kahai maramlila hāngda, chikathā ot ngarut sāda khaleili sokhangai phongshoka. Rani khanganā naobingwui vang museum quiz la rungmiya. Tara khavang kakhui maramlila hāngsangda tara hi mi 11wui vang saklāka, chithāda sāda mathālāk eina singlu kaji hi PM na hāngsanga. Khaung kala town katetenao pamlala UPI shichinda cashless transaction sāpaiya kaji hi PM na kasatsanga. Lakushida aja khamataiya paobing. Ukhrul District li khalei Sara Snooker Tournament aja haophok haira. Tangkhul MLAs kathumli felicitate sāmikida leidalei. Manipur wui paomishinbingna state sorkarna BJP wui pao maphongmimara jihaira. Aja pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei ithum saikorali khamahai zimiksho ngasāseranu.